Damai ni debatan na sumurung sian saluhut na roha. Imamang ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Amin. Memang do takenang do sudihita na pengudison. Taidama turpuk jamitata di mingguta sadarion imana tersurat di sada Petrus sada ayat 17 sahatu saplonom. Sada Petrus sada ayat 17 sahatu saplonom hujaha homma dihita dibaheni hoho si hamuma rohamuna torang ma rohamuna sadok makirim mahamu dia sini roha natarbuan tuhamu di hapataron ni Yesus Kristus. Songodak danak si Pangulo imahamu. Unang mapehutihutamuge sakap-sakap ni roha. Uju di haotong muna na jolo. Alay mangihuton na badiyai na majow hamu dohot mahamu gabi badia dinasa parange muna aina tersurat do badia mahamu aina badia do aw di bagasan sinodang ni topik minggu mangulu di bagasan parange nabadia hidup dalam kekudusan. Hor samamang doh takenang doh dihita salhut na dison takpolabe tapatad date pa ditagultum do peau proses di distrik Pitu Samosir Hian ngadi mutasi dung perpindahan pimpinan gabe itu ketua pengelola perkampungan pemuda di Jetun Silangit Siborong-borong di hok depe hutanami di sektor 5 lereng bohita ganup minggu rap di son saya marpida tugas merjamita saya pinalapalama amang do takenang ala non jam saplonom kon marjamita usianon tu Jepang jadi hupake magari jemunon ala dangadong ongkos tu Jepang marpesawat macerga situ tunuai dia upangi dak tong padita dok paralado sianon mau marjamita tu Jepang online ira 10 onom 70 asitongna do tadi benian pertanyaan di sektor pitu ala pasti tabu dolopan sadarion do tak kasih panganon permisi udah kintu nangi nang pola do tau saya dinarima sodonoeng inang buru lubis amang siani parate ang boy rapita sadarion di pertanyaan ni hamu amang do takenang sulak nari mangulu di bagasan parange nabadia hidup dalam kekudusan. Hadis ni barumun sirahot ni Banu Tonga na hasid na malungun suraton patol hastona surat don
natinongos ni Apostel Petrus tahun 62 tu 24 Masehi. Surat don namarisihon menyemangati sudia karuasi Asia kecil hati hai sonaring agabe Turki na modern Mesopotamia. Jadi kamu aja molodok persoalan wai ni portibion sasitong na inganan hararat ni berita nauli na julu. Turki, Mesopotamia, Iran, Irak, Israel doh takanasi. Aduh ruana masa tepat orang sawatik. Asa isena ubdegi suraton patol hastona dohot patol haslungun mirohani Apostel Petrus tu sudah huria di piga huria nadong di Asia kecil lau menyemangati memberikan semangat supaya iman tidak pudar bahruan masa. Jadi memang maceposado hati hei apalagi kekaisaran pusat kekaisaran zaman kekaisaran Nero hati hei Romawi ipasipal-sipal halak Kristen ilelei ibunuh ipusa intimidasi teror sonare lo hita mangdo takenang tabu marhuria tabu pe marhuria gudang nasoro molujui di sude huria habis ipaspas ipalpali dianiaya diteror diintimidasi dipersilakkan dibunuh dipusa diskriminatif all doha Kristen nujui alidang boidang so menyemangati aka apostel itu ngatongan ina masa ati pedilelei nasida dipusa iburu-buru suraton patol hastona penyemangatan asa hot aporseonna asa ditadda toktong haduaon nasiad amai marhite Yesus Kristus unang pudar lemas unang gabe manibil unang mardebatasi leban ima tugasnya kapostel hati hai menyemangati patadahon haduaon sada sian ajari halak Kristen ikon bersikap marhabadiaon menyikapi berhadapan dengan segala tantangan berhadapan dengan segala kekuasaan berhadapan dengan segala cobaan. Apostel Petrus mangondolhon turpuk sadarion marhabadiaon do tema topik minggu mangolu di bagasan parangin abadia hidup dalam kekudusan. Jadi om mau dolana om matonana di hamaolon nene do pani huriai hati hai atik pedak songani pangayotan waing alai macairi kok do dihita tona ni Apostel Petruson asa sudehita terus menerus dalam hidup kekudusan marparange nabadi memang dado takenan jadi molo na pinangido dasa sitong na Asia kecil Turki modern sudah karuas na adong ha Kristenon hati hai di Asia na met na digosa-gosa harus bersikap hidup dalam kekudusan menghadapi segala ancaman percobaan tantangan manang dia pe naro mang do takenang anggia ton boy menjadi urdut ni mulut tenuaing menyikapi sude aka persoalan nata dopi kebijakan nata dopi hitung-hitungan ni pungatta negarata bangsota huriatta dohot lingkungatta menjadi sikap hidup bersama kekudusan non menjadi hidup bersama habadiau non
Itong-atongan yang nguluta. Sudah hamuna hina holongan songo di do horoa hidup kudus ima jote. Kadosh, holy bahasa Inggrisnya. Santo. Di mulut bahasa Inggris ya tu si kudus. Badia bahasa Batak. Set apart, tersisih dari kehidupan nasugabiak, itu kekudusan, menyisihkan diri dari kehidupan duniawi, meniru debata nabadiai. Santo, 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 miko rajon Theodora. Miko rajon tesa berdesir santo elel temor badia doho Tuhan dipuji roh hakodo diboto roh haku mandok badia doho ala nabadia di mana ditugiho kita marhaba dia songoniban kuduslah karena dia kudus. Saya tepat tonga-tonga ni portidi menyikapi sudia kana masa itu tonga-tonga dari maju mangda asa bagas talapati nunga tapes tahun hama matena nunga tapes tahun hahihianna o 40 hari nai hana naikna jadi 50 hari sani haroro ni tod di perbadian mulai tema di debata napa mau nak kita na mangauho kita sian hajahatota sian haholomota gabi marhaba dia kita nuai dang na pala paruba koyo kon parawakang maju mangda sabut apa tudus ita dahamu do pare sayur pare Jebu dan pakai munon gabe detoksin. Sudah halak na gudang toksin di bagasan pamatang na buido yujiunan non. Ale tudo sa maon asamuratu satta habadiaw non. Pare molo sayur na paide. Ale cuba majo iris 5 dungi tulbas may bana odak paruba koyo da. Tulbas may mana tu aik negurgur sacakir dari 5 iris sacakir pasobu memana sampai malum na padua hon buat ma ubak merah tua kan termasuk mau ubak merah yang mana naturu tetes sopak tetes tu sakir marisi aik suba ma papidda ma huwa ni pare daki tu huwa ni manang aik ni betadin manang ubak merah ahna masa butamu ahna masa daun dopekat na masa ubak merah na merah situ tu na makolomi gabe putih bersih putih bagaikan salju. Berkamu mama, jadi dang ubat merai nangi numota. Ale moli inupamuan non huwa ni parai inupamudung malum manang dungali oma kadongan sudia ka toksin di bagasan tubuh ibolokon menjadi bening. Coba apalagi kadongan na marisap apalagi kadongan na gali suwewei bain inumomo ada dang apa lain na yang ubat-ubat neng pasatot ta na nang separahonota haroro ni aek pare masuk tuna holom huwa ni betadin menjadi putih seperti kermiji putih bagaikan salju ias songon hapas bahasa boy
Nang perara dosamu, nang perara dosamu, ias di bait Tuhaki, ias di bait Tuhaki. Nang perara dosaku, alaitung tuani mamate de bataki marhidet Tuhan Yesus Kristus Tuhaki. Mola durus mudarna, siat tanganna, sian sima jujungna. Itu bah usai mudarni Tuhaki durus. Iman mamuriau. Halak nasada nasaihot dehotibana, na menyatu di dalam kematian, kebangkitan. Jadi molo terpajal Tuhatai na memajalhon wason di dosaku, asa diburi sudi hajahatoku. Mula dong hajahatoku dosa tiatanan nasian natorasu nahinan yasmai ala ni mudarna. Nang perara dosamu. Hidup dan hidup koni Tuhatai. Asa nunga yaso. Halak namate taparhojo namang dah. Hamate ni Yesus Kristus sasitongna dos doi tupad didion nabadia di halak Kristen. Mulai buat kamu danak di padidion nabadia hudi di mahodi bagasan guarda bata ama anak dohotod di oma guarna baptisan percikan molo tikiu ju Yesus baptisan proselit dicelupkan je molo halak na sotarida di permukaan na dos dedok na mate di sasitong na mabawa ni mana Tuhan matean asadung hehe mana son Kristus na hehe mula dihuasai haholo ni mana salilingon hamatean ni mana salilingon hehe may mana marhabadiaon marpamatang na yes malua siya nakadosa di halak na tardidi kita sudah dos lapatan na maniru Kristus yes songon hapas ati perarado sama ias do bainok kusongon hapas sudah nari mulate ma di debata nunga di payas sita gogoni mudarna ias matutu ias tutu ias songon hapas mau molo Kristus ias marhabadiaon tersisih dari dunia nunga dia uhoni mana portidi halak na mangihut di mana dosma songon ibana marhabadiaon ida satrok laking nabadia doho dipuji roh hakodo ditugi hokoa sasongoko marhabadiaon menyisihkan hidupku dari dunia unang irajai huasoni portibi lasmarohama kamang doh takenang yaso marhabadiao kita sudi alani Tuhatai alani Kristus alani mudarna hamu kamang doh takenang di halomohod debatado asa marhabadiao ko di halomohon ala nunga dito buso nunga dito busita nunga dito busao ido sude pamatangta dirubah coba pamatangon di sada Korintus 10 your body is the temple of the Holy Spirit yaitu siya mulap tanan aw pita kuboto holaman aw kita sudi the temple of the Holy Spirit bagas joro ni debata sa Korintus 10 todiku miad diho idema di pamatang mi bagas joro ni debata di molon waing dua bagas joron bagas joro visible church visible invisible church bagas joro na haidan hodo bagas joro na suhaidan alanyaha todi ni debata na badiai miad diho mamang dah nang buing karomui sadok na todi ni debata nunga diho
Di toppa di batajol mai diulusum maho sahangun tu bagasan bung nigungna gabe martodi na mangolu bahwa kita dicipta dengan roh yang hidup. Di sana musasada ayat 26 imago Dei. Di topa de batama jolmai tumiru rupana bawa doh boru-boru nasi dah di topa. Jadi bohi ni de batado bereng 3 detik. Ngato dine ho, ngato dine yau, bohi na muse, bohi ni de batadiau. Jamang do takenang sudi hita na ngson, bohi ni de batado hoda. Bohi ni de batado. Jiu nang adong paururu bohi. Moloro ape au. Bohi ni de batado au. Jiu nak kolen de bagak. Hidup bohi ni debata mula dong akan arwah songon awong tong mai pardongan ayau pe bohi ni debata hidup jadi mulai tema dia kadongan memilit istri menang polai ibeda-beda hun nauli doh na bagak narwa pe tong doikon au honoton da bohi ni debata bawa doh buru-buru bohi ni debata nasi dah ditoppa ngato dinai ho diulusan ho sahangoluan ba ngasudit dari mana di Yesayas 30 sada ayat 30 boino jahota dungi di surat komapati na di hati-hatiku debata tutu mempersiapkan kita untuk menjadi kudus you know macam-macam mama Tuhan tahun, debata tahun, omnipotensia, hadir kapan saja, hadir di mana saja. Dari kamu jawab, unang gege amang dah. Persoalan waing na menutup pertanyaan nadong di Jakarta, hati-hati, memerujuk, pereng mana? Unang gayit. Di pesta pasca itu tutup di mana? Ilak di mana? Unang marboy mar minggu na mar Sabtu di Batak, marujung mate ibuat kosana. Debata tahu, debata nama ngulu, hadir di mana saja. Mereka kamu persoalan na masa di porang waing, metu eta nope, dang boy talu, bangasoni debata. Itu na masa. Mangaroro do debata, nabadi sahat tunwaing, sahat tu siang ano. Patikna diuhirkon iya hati-hatiku. Jadi molo patikna 10 na jinalo ni si Musa diduluki dulu sinai kanga matopar dang ibe ale nunga di siratot debata pati na dia tetem dia teteku dia teteta perenjo to dina daki hosana pe buhina pe pati na pe tutu si tuturo asabadia menghadapi segala tantangan zaman to di mangarorot patik mangalehon ababa ido hamu asa burju-burju burju-burju hita alanya ala ngatar surat patik jadi adong do di tahun oma guarna adu guarneon panggora ni roha sunedesis kan manang tu dia hamu kan hormat do hoho badia itu asubarian badia hita molo pasti tati male adong miso isi tur tapar hajok di male huwa ala di orai pati di debatan nang taruhir dia tetekku dia tetem itu mah peg dia ho jadi hamu akan abadiai dan dia lek di batas tong hot dia idun waing turpuk tauda dibani ho si hamu marohamuna jimolo pidong igo barhon gebe todi di bata sotung mago pidongi suatu manibungi, suatu mangakati, molo mangakat, todi ni debata, na jigo barhon songon pidung, ha bangi siako, molepe, lasso marhaba dia ubehita, tak tawa ko to besabban, lomo-lomot tanay portibion, wili kelip majuhamu, arong donang tehe bibil munasi, daw. Akan nama buat Bibel tajam aja di Galatia 5 ayat 22 mola di leo debata tu
todi na badia ipa mataku on maparbuena ido sedok hohosi ma gotingmu hohosi ma todi na di bata unang manibung ulau ni unang manibung huasoi. Galatia 5 ayat 22. Bui tajaha majo alai aka odo parbueni todi asni roha dame doho labasni roha habasaron habasao aporsya halaboh mamangda inang parbui humma hohosi ma todi nasiat debata di bagasako bahasa perlu hohos asahot asa mulu merlujung iba gabi meluselus la manibung la lari om mahanguduhon perbueni habadiaon todi porbadia holong marolong ni roha maho marlas ni roha mardame marlabas ni roha basar haporsyaon halabohon hatoman. Sabalikna jahamajo dia saprono 17 saplel 10 sia 20 tajahamajo Galatia 5 ayat 10 sia omma parulau ni daging namaralo tu habadiaon naso siniraan ni todi gabi marpangalaho perdegingon tajahama jo Galatia 5 ayat 10 sia alai tadado parulau ni dagini ahodaron pargado buson hasipelebeguon hadatuon parmusuon parbada-bada pangiburuon rimas-rimas pargutu-gutuon parsalisia parcatayo dubusada bunuh-bunuh parmabuhon haormuson jala akana sumatusi nanwaing isi nama jaha la pas di mana jongjong mada jongjong artinya molo oddo pe yawa dong ina jongjong matong imana bodok akamata ay dubusada bunuh-bunuh parmabuhon anong dapat namabu alam ulu mabu nang iwo to besaban la song be habadiaon bering mak la suhar masa sudina jadi mangda parang ihon mahabadiaon ni tuhani parbui homma ya nang be songonani dok ni parbui ni dagingon bunuh-bunuh hahodarun pargadu buson hadatuon nang dapat nomor datu tang bete bagus jadi HKBP bong-bonganon burju-burju nama sudi nang adong benda mangulahono nate dia mamang di mana ya lomon debata jemula mahwanon di bagasan habadiao nung ngapala diburi debata bereng majonai mudar nai sampai durus olamang olan lamak kokopita olan patioho kita asa suci kudus di bagasan di mana unang beda dati mardosa borak maho mangulahon habadiaon ni debata amang do tak kenang tutu memang di perkembangan ilmu teknologi on nagudangan halak dipengaruhi perkembangan zaman dipengaruhi lingkungan hidup hidup mabaik kita gabi gudang morot sian habadiaon tu harorangon hidup di mana tamang di perkembangan ilmu teknologi bereng maju nih bereng maju molau terus mamering TikTok mamering Facebook mamering Instagram mamering YouTube ipakai dong ado studion holan mencari hepeng cuan ibai ma adu warna teh konten-konten na memikat na memukau asa dapat tak hepeng iwan unang masuk ni emang soy hope tahu hepengi malu bibi haro rangot dulum ide bata nang diterima hita songoni mulai portibio ni terima hita ay terus soy portibio ay sugo ra amati hita adik ko mati teh bima jadi bersiap si goting si tordina di bata memang
Berin jo. Gudang nei marhata barangsi. Gudang nu main jol mau marhata kasari. Dungi ba konten na. Balaku hiyo dulu ba. Nah hubo to marga isi nu anyi. Arong musim marga 02 isi di. Bahwa na marhata roreng. Ali na gudang kepeng na. Au na soy hope to pengi. Marti haso benon ni. Nang pasari-sari artana di Portibion mau mago to dim. Ali lului ma artana di Benua Gijang. Nala ni konten ni mau pita. Na jumor but. Na gudang na kadong mamake lansia. Kalau mengelui hepeng, tak kubo to manang na nageo silan siyo molo makatai di TikTok manang makatai di Facebook nageo karwa alay di pertonton kami makana hubereng halak nama bayi si songoni na gudang nama ate kalian siya hola na ini hepeng na corona dang adong be kesejukan ketenangan dia kena toras na lansia urua haro molo makatai harua lansia bibi parsi para keron itu harua na ni binwa ada umi Utama, upo to piga ngamate. Imala hape mololan seto menikmati hari tua nama. Mula palu jelu jai. Apun bakal jasa ngonon. Parku do pola ekonomi. Elu je mana? Toho meba gebi darah tinggi ujung namate. Lu je lever. Una mengeda takamui nasim di. Mula mu kena burju dorok daki. Abu berate, semula kita lah pertanyaan kita satu kita. Abu be, tu kena jo, atau kena ima. Adong dua neneng sido hono kusadanari. So tu ngadong na mempengaruhi ho manangis yang mangdo tak kena. Nang muraho di pelidak-lidak. Ai memang portibiton kuaso ni sibolis namalowan imana menemerayu tiki si Hawa kan dung dapok hona rayu gombal si Hawa irayu si Hawa musa amatai imamu pihak kainang unang rayu amatai molo tuna tabui tuna somardaima ai kan si Hawa tu perbuina tabui do gudang dunaing nama maksa na torasna nama maksa na konna nama maksa amatana dang bui tuhor bagi bibatupan mana fasi. Magabe morot sin habadiaon ala ni pengaruh lingkungan, pengaruh zaman, pengaruh ilmu teknologi, pengaruh pilar burion. Cinta kepada uang merusak segala hal. Atu magu mesona orang margetep dang marhepeng. Ali bui ba manang natu dia. Emma. Memang daru tak kenal. Bo ala po pasari-sari omui. Mol somarhepek po pasti roak kanasing pangalian. Napolo gabi magu to dita. Nah hudok kisi yak kamang do tekenang sudi hita na pulso unang hatop dipengaruhi yak kana maso berengjo emas murni adu bahasa Batak ni emas teh adu bahasa Batak ni emas sere mas murni jadi mana ngah apa yang mempengaruhi mana hot mas murni kan itu tumpe mana ihafu pe mana ipal pe mana apapun tantangan na cinalon di mana hot mas murni harganya pe yang berubah mutuna pe yang berubah iya mak samadi manuang lobi siani hak Kristenota apapun yang terjadi yang mempengaruhi segala macam habadiota hot sembuh berubah lam sumurung di bagasan ulau ni Tuhan ni pos maruamang do takenang itu ngatongan di pematang syantar hitang kata boto hak sudah terjadi borat maho songon mas murni lebih dari mas murni mana yahu apa hot sembuh berubah sumurung di bagasan ulau ni Tuhan ni persiapon namang nuaing tahun ni HKBP tahun gereja rumah tangga Ecclesia Reformanda Ecclesia Domestika gereja rumah tangga mempersiapkan anak badia mempersiapkan rumah tangga kudus ay molo nga bersiap rumah tangga di Habadiao ni bereng ma portibi namar Habadiao gereja namar Habaidan lingkung namar Habadiao dasorna mulak mahita musa menata
keluarga ta. Moloho do inang au ho amang boh ini dewata to tua jari mana komi songon boh ini dewata asa marhaba diaw emang dah haul madak danaki ajari maburumi unang dipolgak portibion unang dipengaruhi portibion unang dipengaruhi sisuna masa dia sianganon asa marhaba diaw nguluna ngulu ni hak Kristen na marhaba dia. Jadi tergantung di hodia mang dota kena. Leo matikim musai. Mulak mahamu anon malam manang na manugot marpung madok ka anak mi do borumi. Persiapkan bahwa gereja harus dimulai dari rumah tangga, mempersiapkan anak yang kudus. Julung marbadaya tong amang dotinang. Mulung marbadaya amang dotinang. Iripuhamu do adong do kamera. Bagasan utok-utok ni dak danahi apalagi dak dana nageleng mereka dak nageleng udah ngeri pamang nasodong yatu sia jaha itu ritakap di bagasan kamera ido molo dang holo tuntas kejahatan berarti dang tuntas ia jarhon natorasna berarti pangalahon ina toras boy ge bicermin tu anak konna ima makana mang mulai orai ho anak komi unang marisap, bangun marisap foto. Di bapak kok merokok, ini non. Ya, unang marisap, unang marjuji ho, HP ho bunyi-bunyi. Ajar mak, reformanda eklesia, reformanda domestika. Idoha, hebatan di bangsa Israel. Hebat kamu juga leng di Israel. Sapil tik ibid. Dibanding dengan Irak, Iran, Saudi Arabia, dengan akan asing Mesir, iling nih, alai pengajaran tu akan nakona nang boy lupa. Jadi ganu borngin, mulai jahamu 5 musawonom, naking 5 musawonom ayat 4 tusia iman non buruh kamu 5 musawonom ayat 4 tusia ima modern Israel mengurupi anak konna, mabaca merlang anak konna. Persiapkan spiritualitasnya anak kau memang dah dota kena persiapkan todina menghadapi sudah ancaman dohot globalisasi persiapkan memang dota kena asa boy jumpa kita generasi penerus yang baik ke depan generasi penerus yang kudus nang orang tanggung jawab kita bersama nih songon poso-poso naik baru tubuh nawasan disusun atama nek soni mah kita sudi apalagi nak komik asa susu na tama nani halo mohon tidak ada anak soni mana kita maka kalau mohon ajar na siya debata ima susu na tama ini memang dota kenang borat maho persiap pema generasi ke depan generasi na marhaba dia unang orang suruh anak kami martangi yang sada-sada suruh anak kami majahatan dia bata sada-sada udai picak nampai mate ho jo anak kami lo sodo kesakku tu bapa ala berdua seduami kan tiki mate huluba sensamo sertiki holan majalo tonana ahado tonani bapakku tuau amang orat namau mate namau parrohaho urubi ajari korana mabawa to sia hami borua salahku bawa ngamate sada urubi ajari nion ko bainomo muse perhaladu tu dia kones ngajari bama do takena ima to nani dama nang dinamate ikon ngotota udang dua kana uli asa tong-tong hot marhaba dia marado perdebata soni mana kamu soni mana kita. Ini sulit nari memang dotak nang selamat menggeluti kehidupan ini, menapaki jalan kehidupan ini, baik di tengah-tengah keluarga, bersama bergandengan dengan anak, mulia hati Tuhan, iparbadiai hoa, santo, miko rajon Theodora, miko rajon tesan bedesir, santo Eleanor, badiado. Ibani uji nasari roh aku, pikir aku. Marhaba dia tuh.
Tolu do hajol mauton. Kognitif, afektif, psikomotoris. Pikiranmu, roham, hati-hati, pangalahom, dohot ulaumu. Senang mah dipengaruhi yang. Pengaruh-pengaruhnya kajaman. Unang ipengaruhi pikiranmu, unang ipengaruhi para tetehmu, spiritualitasmu. Tuaka narorang narwa. Ulaum pasadama dirim ay pamatang ni debatado. Didongani debatama ko lau patuluson habadiaw na siya Tuhan. Amin. Martang Ali Jehovah debata amanami tutu digilho kami berhabadiaw. Buto kami balgani holong ni roham perjuanganmu na luar biasa. Wala nang mamuri waso ni dosa asam badiahan Tuhan. Dikawal hodo habadiaw ni marhite napa hotto diri nami. Gabi pamatangmu dila nami gabi dila sisean. Tod di porbadia dibagasakan. Ate-ate nami digurat toko marhite patimu. Tuhan paingot kami di saluhut tutu persiapan na luar biasa do di kami. Ale jo do malua sudeon dak kobas sami tu saluhut nai i do bana di pangido kobas sami mengencangkan ikat pinggang spiritualitas. Asunan kendor semangat nami berhadapan dengan segala tantangan. Songon na masa di Asia kecil na pinudai ni Apostol Petrus. Semarohama liamang parwama akamanamion. Asimarohama mang parwama kainanami na pasobulong na uriam. Parhalado na mga lehod diri na tuhuriamon. Akaparedi punguan kor. Akasitua calo situa dohot sudia kaparhobas padita. Tuhan nami di bata nami permudu-mudu ng naposomon. Jojo tami rentan dia ke perkembangan di masa perkembangan ilmu teknologi. Wala nala ni hepeng sipata Tuhan. Yabi mubah habadiun nami Tuhan orang. Parja do hami Tuhan. Sapala nang dijagai ho hami di par ho sahanguluan par mahami Tuhan marsi hohot. Semubah sumurung di bagasak potong to. Pasupasu madamangon, pasupasu madainangon, akapunguan lansia. Pasupasuma akasituan nami na mga lehod dohot na manguluhon kur. Pasupasu masalu na Tuhan dohot padida namin waing na warhat manguluhon pagaran sirohan. Holan mga sahon Kristus upasat kami maruas mautuho. Pasupasu ma asalas rohana tongtong menguduti ngulu-ngulu na pinasahat. Marhite Kristus martanya ka. Amen.